Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist group asé, ibár torfóttu Rohingya koumoré hoto kisimor zulum sitom ókkol gorédde, hodún Rohingyaré mari félai de, hodún Rohingya koumoré decsára barisára gorí félai de. Endilla bout kisimor endilla kessú hóbor nelaiye ekkán mani ki nohó media mazé, hás gorí ibá Malaysiar media. Te hás gorí ibá Rohingya koumottú zanon za, yar baade ze niki Rohingya koumor hátiyar dóre group asé de asé, ítarar babote aró kessú hóbora hóbori asé. Te incállah añí sidá cúru gorí. Aijja tarík óilde 4 tarík, 12 mac, 2024. Aijja din óilde buidbar. Te eçé ziyán niki hóbor asé de asé, yián bái enol beci óile beci lamba gorí óre lekí de asé, yar baade yó kessú añí húlasa gorí onorare buzái dibálla kucíc gorí. Te zibá niki Arakan Army hoiyóre Mog bagi Mog terrorist group asé de asé ya, ibár torfóttu endilla noya goríyóre Rohingya koumoré beca beci zulum sitom ókkol gorédde tolla dhoilla bodhoilla goríyóre Mog bagi zibá asé de asé, ibá Rohingya koumolla noya goríyóre hótara boni roiyé, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekíye. Yar baade ziín niki Rohingya koum asé de asé, ítararé beci deri foijjonto Bormar ziín niki military ókkole zulum sitom ókkol gorédde, Rohingya koumolla hótara accíl military ókkol. Yar baade ehón noya goríyóre abbar zibá niki Mog bagi Arakan Army asé de asé, ibá Rohingya koumolla noya goríyóre hótara óiye, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekíye. Yar baade ziín niki international mani duniyar ziín niki mosharakat ókkol asé de asé, ítarar torfóttu endilla Rohingya koumolla buliyóre hefazoti zone banaibálla mani hefazoti zaga banaibálla beci zoruri ói giyé goi. Kiyólla hoddé hoilé Rohingya koumor uore ziín niki zulum sitom ókkol asé de asé, íba din bodin, din bodin, din bodin bariyóre aiyér. Étolla buliyóre mani ki nohó, yián beci zoruri óiye, en hoiyóre eçé hóboror mazé lekíye. Te yar baade aró tolottu lekíye de, zibá niki Mog bagi Arakan Army hoiyóre asé de asé, Mogor Mog bagi zalem group ibá ar iya buijjó né. Te eçé hóboror mazé zendilla gorí Arakan Army hoi estemal gorí diyé, ba étolla estemal gorí diyé. Te yar age military zendilla niki Rohingya koumoré nosol kuci goijjíl, Rohingya koumoré zendilla niki goijjé de asé zulum sitom onora hoi faro to ya. Endilla same Mog bagir niyot ódde endilla. Buijjó né, Rohingya koumoré zibá niki gorédde asé, yar age military goijjíl, ya ítara gorér. Te yar baade zibá niki Mog bagi group asé de asé, íba 2009 ttu dóra uiththé, ítarar zibá niki Buddhist Rakhine dórmo manaiya koum zibá asé de asé, íballa buliyóre. Toi ítarar erada óilde dhoilla bodhoilla ziín niki accíl eriya, tarár koumor hókolla ham gorón, ekká ekká aza faza dhoilla bodhoilla iín eriya, buijjó né. Toi yar baade endilla Rohingya koumor uore ziín niki zulum sitom ókkol óiye de asé, íinor zoriya beci beci Rohingya ókkol already Bangladecor mazé dáil goi 2017 ttu dóra already onora hoi faro. Yar baade endilla 2018 adde 2020 dormiyan iínor mazé, buijjó né, endilla 5.5 lak hañsé Rohingya ókkole Arkanor mazé bosóti gorí, to already millionor uore Bangladecor mazé gil goi de onora hoi faro. Iín baade yó 5.5 lak anik Rohingya koum mani Arkanor mazé accíl de zetará bosóti goré. Te eçé mani zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist group íba yó asé. Te ítara mani Arakan Army hoi nam diyóre endilla mani ki nohó, endilla military loi lorai farai dhoilla bodhoilla ekká ekká gorór hoiyóre onora ziín niki dekó to nathok ókkol gorédde ya. Toi yar baade Rohingya ókkol endilla 5.5 lak hañsé Rohingya ókkol Arkanor mazé tákile yó, endilla aijjattu hoyek mac agottú dóra dóriyóre, buijjó né, zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist group, bagi group asé de asé, ibár torfóttu mani ki nohó Arkanor hálotore beci nazuk gorí félaiye, buijjó né, ziínor mazé niki Rohingya koumoré beca beci zulum sitom ókkol ítara gorédde asé, iínor mazé endilla 2500 hañsé Rohingya koumoré sáf zane mari félaiye, yiántu aijjattu 2-3 mac agottú, mani hoyek mac agottú dóra dóriyóre eriya, buijjó né. 2500 hañsé Rohingya koumoré zane mari félaiye de, mari félaiye. Endilla aró homottú hom 3 lak hañsé Rohingya koum endilla Mongdu adde Busidong Diyan Muruni iínottú mani duk tokolif bordac gorí no fariyóre oinno mikká zaga foijjé Rohingya koumottú. Yáni 3 lak hañsé Rohingya ókkol ziín niki oinno mikká zaga foijjé de asé Mongdu Busidongottú mani gósora bari sora endilla ariya kessú oinno oinno decót dai goi de onora hoi faro. Ar kessúre endilla farattú nelai e zagattú e zagat, e zagattú e zagat Mog bagiye kontrol gorí de zaga ókkolot ikká ikká aza faza logiye goi de mani fone gaçe gorí félai de, iínor babote hoddé diyé 3 lak hañsé Rohingya ókkolore, buijjó né? Yar bade endilla aró 30,000 hañsé Rohingya ókkolore endilla mani mojbur goijjé de yíanor zoriya aijja hoyek mac age inor bútore eriya endilla Bangladecor uzu zaga foijjé. Te yar bade endilla 2017 mazé yó endilla beca beci zulum sitom ókkol gorónor zoriya Rohingya koumore 7 lakor uore uore endilla Bangladecor ziyán niki Koksabazar hoiyóre, Kutufalong, Dhoilla Bodhoilla ziyán niki Rohingya koumor kemp ókkol asé de asé, inor mazé zaiyóre ítarattú bosóti gora forer. Yar bade ítara ziyán niki Bangladecor refugee kemp or mazé bosóti gorédde asé, ítara beci haiththá haçi goríyore, endilla kuta huitta goríyore, endilla terfalor bacár mazé ítarattú zindigi guzara forer, en hoiyóre eçé hóbor mazé dekí. Te háir bái, ene eçé hoitó sailé azza fazza lamba cura beca beci lekí de asé, buijjó niya? Te etolla bóliyore onoráre añí bari gorí hokkán buzái di, eçé midiyar mazé lekí de motafe. Ar eçé ziyán niki onoráre añí buzái de asé, ítara hóbor mazé lekí de motafe, endilla ziyán niki Rohingya koumor hókolla ham goré de manúic ókkol asé de asé, ítarar torfóttu zani faijjé ítara eçé midiya ókkole. Yar bade ar kessú endilla Rohingya ókkol Indonesia, ikká ukká ziyán niki dárgoi de asé, ítarattú zani faijjé. Mani bout kisimor óite fare, ítarar lekí de motafe bout mikkattú loiyóre ítara iín eçé zanai dibo, buijjó né? Yáni asan zubanor mazé hoitó sadde no hoilé, yar age Rohingya koumore Bormar military zulum gorito, ehónor thaimor mazé Mog bagiye gorér. Yar bade ehónor mazé saitó sadde no hoilé zibá niki Mog bagi namor group asé de asé Arakan Army hoiyóre, ibá Rohingya koumolla buli noya goríyore hótara óiyore boi roiyé, ziínor zoriya niki Rohingya koum beca beci zulum sitomor mazé, muckilot, ocántit, perecanir mazé asé. Already endilla mani ki no hoó, 2500 hañsé Rohingya koumore aijja hoyek mac age bútore, mani soledde bosór ibár bútore eriya, buijjó né, endilla mari félaiye zane endilla yó asé, eçé hóbor mazé lekí de motafe. Te hás goríyore bái enol, aró ekkán hóbor asé, ziín niki Busidongor mazé kessú tabbe ókkolor babote onoráre añí fisóttu hoiyúm. Ín hoibar age kessú Rohingya koume añáre zanai de, especially yíanor zoriya hoó zadde. Te Rohingya koumor bútore hátiyar dóriya party ókkol beca beci ókkol asé, Rohingya koumolla ham goríbo hoiyóre. Lekin zika nozor di sadde no hoilé, zibá niki ARSA hoiyóre tonzim asé de asé, ibá uggúaye zettóran fare Rohingya koumor hókolla bóliyore Arkanor mazé zindigi guzariyore zene fare en goríyore ítara zindigi guzarer. Bade ar thaime to thaime endilla ziín niki Rohingya koumor ducmon ókkol asé de asé, ítarar loi lorai gorí diyó fura Rohingya koum zatiye dekér fúnor, buijjó niya? Te ziínor mazé kessúye biccác zor, kessúye biccác no zor. Buijjó né? Zetará biccác no zor de asé, ín hon dóronor manúic, hon tará ín Rohingya koum hoi fare de hotá. Háir, ehón osol hotá edde, ziín niki Bangladecót uikká uikká tákiyore Rohingya koumore zulum goródde party ókkol asó, tuáñrare hoódde, faille tuáñra meherbani gorí íinore bondó goríyore, Rohingya koumor ehón ahéri rasta ói giyé goi. Buijjó né? Ek lombor mazé faille Rohingya koumore zulum sitom ín bondó goró. Yar bade ziín niki Rohingya koumore nisfa nabud goittó sadde zalem ducmon ókkol asé de asé, ítarar mani ki no hoó, ebtada gora zibá asé, ítarar loi miliyore Rohingya koumore nisfa nabud gora zibá asé, íba bondó gorí ducmon ókkol loiyore faille mukabela goró en hoór. Kiyólla hoódde hoilé, ehónor thaimor mazé hoto kisimor zulum sitom ókkol Arkanor mazé ódde dekór onora, especially Mondur mazé óite, Busidongor mazé óite, ehónor thaimor mazé zaga ba zaga ókkol mazé Mog bagi ókkolor torfóttu bola zuri tax ókkol lor Rohingya koumottú. Buijjó né? Farat táke de farailla Rohingya ókkol tax óile onora buzótto. Buijjó né? Añára Rohingya zubanor mazé hoitó sailé hásil, yáto fit keraiya hoó de eri, buijjó né? Toi Mondu to endilla hodún zaga ókkolottu neli aiccé, hodún ar Busidongor mazé hodún zaga ókkolottu neli aiccé. Ziínor mazé niki Mog bagi ókkole Rohingya koumore zaiyore fara fara hoiyé buli hoór, tuáñrar folana farattú eto lak, eto lak mani tuáñrattú hásil tax diya foribó. Ar Mondu mazé endilla hoiyé hoódde endilla bout zagar mazé onora fúnor. Yar bade endilla bola zuri Rohingyar nojuwan fuain ókkolore dóri dóri loi zai bola zuri ilzam ókkol lagai lagai Mog bagit golar. Yar bade ziín niki military loi lorai mazé Musolman Rohingyar fuaindore muntu di diyore dhal bana fan gorí gorí Mog bagi moredde morer, Rohingyar fuaindore bola zuri mari felabar, ar Rohingya koumore hoto kisimor zulum sitom ókkol gorí goríyore gór sára bari sára honila gorí feler. Etolla bóliyore faille ducmona ducmoni ziín niki asé de asé, Rohingyar hátiyar dóre party ókkol ziín niki Bangladecót táke ítarare hoódde eriya. Ducmonire eddíkka eriyore miliyore ham gorí no faille yó, hom az hom tuáñra ezzon eddíkkattú eddíkkattú Rohingya koumor hókolla bóliyore, Rohingya koumor azadilla, borbadilla no. Buijjó né? Azadilla endilla ereda goríyore góliyore goríyore ham goren hoódde, buijjó né? Faille mani ki no hoó, azadilla golir ham gorir hoi Mongdu zai, Busidong zai, dhoilla bodhoilla Rohingya koumottú gunai luwa, marfit, dhoilla bodhoilla ín no gorí, faille bazi óile yián goró en hoóra, buijjó niya? Honó uggwá partire nam dóriyore no hoóir, gom goródde ítara gom gorór, hóraf goródde ítarare mana goródde, Rohingya koume goródde yián onoráre aññí hoóidde. Yar baade arekkán Busidongor hóbor, onorá eçé fotór mazé dekódde duwá manúic, ekzonor nam óilde, mani ki no hoó, Cáh Alom, ar ekzonor nam óilde Dil Muhámmod. Éçe bútore zibá niki tikka matát diya dekódde asé, ítar nam Dil Muhámmod, tikka sóra dekódde ítar nam Cáh Alom. Toi ítara óilde Busidongor ziyán niki Sansi Farang hoódde asé, Sansi Farangor mazé endilla Mog bagir tabbegiri goríyore, mani Rohingya koumore beca beci zulum sitom, ocánti, perecani mazé raikké en hoódde eri ítara. Rohingyar nojuwan fuain ókkolore dóri dóri loi zaiyóre Mog bagit golabar, baade Rohingya koumottú aza faza gunari luwabar, yar baade endilla mani ki no hoó Rohingyar fara fara ókkol, zaga ba zaga ókkolor mazé zai zaiyóre Rohingya koumor zaga, mani ki no hoó, dhon sompotti dhoilla bodhoilla Mog bagir fúañti mili mili zaiyóre endilla tuli loi aner en hoór. Yar baade fara fara ókkol zai baade Rohingya koumor goru ókkol dóri dóri aniyóre góror mazé thalar buli hoór, onorár muúntu fothó diyóm, buijjó niya? Toi eçé duizon ze niki manúic dekódde asé, eçé zibá niki tikka sóra uggwá dekódde asé, yá Cáh Alom hoiyóre dola bazu gát diyé dé, íte ek lombor buli hoóra, buijjó né? Ítattú sairgúa hañsa asé, beçi ain asé hoódde. Uggwá no, sairgúa hañsa asé, eçé kissú biya táiyo asé, ar kissú abiya táiyo asé. Buijjó niya? Toi tuáñrare Rohingya koume mana goródde, faille ziín niki goródde asé, iín bondó goró. Bondó no goródde hoódde hoilé Rohingya koumottú ziyán gorón asé, yián Rohingya koume goríbo en hoór. Tuáñrattú aijjó mouka asé, zulum sitom no gorí, dhoilla bodhoilla Mog bagir wafadari no gorí, Mog bagir tabbegiri no goríyore, sóiyi rastar uzu aibólla buliyore. Háir, háir, durma céc gorí dir. Hás goríyore ziín niki tuáñra duwá báiyain eçé fothó mazé diyé dé asé, ezon nam Cáh Alom ar ezon nam Dil Muhámmod. Beci deri foijjonto tor buli hoór tuáñra goródde. Buijjó né? 2022 ottú dóra Mog bagir loi miliyore aijja foijjonto mani ki no hoó, dhoilla bodhoilla iín gorór hoódde eriya, buijjó né? Te háir, Allaye tuáñrare hedayot douk.